Hi guys, welcome back to my another video. Mayam aise hajik yumda laiyebako. So yumda laktabaso ka kuire aduna haikru ga se am palamebako. Se haikru oidoine khoi mana thaba oidoine bako. Yam chaurame haikru ga se am pikna lehobane. Adoga se na khoi mana thaba rose pambini ko yam sathina phajabani sigi rose ko. Aine yam na khoida jaba oidoine bako. Do ma se nyong chubagi maram ne yam patle bako. Doga sina agi room yamna mess ore aina room se amta modify tawthoke tawbani bako adum tawdana leire haidi khangde adum tawning mani yamna aesthetic ka oilalaga ko adum tawdana leire bako ado aise haji imana biga sum koi budget ke tawraga ahan bada aise iruze ge tawbani bako ado aise kaim cha driving asi ko aise fasting leye bako barta leye ba igi ko adona se pomegranate ka beetroot ka gi juice oin thae ba yam sathi na haute aise anda khara mushalle bako khangde nungsa da thokpa de koi swai se da bula de mushalle bako aduna su mushallabnya katang healthy oiba thake tawbako ado hajik ai washroom da change bako do ahan bada aise ishing hana thado maga mayamgi mafam da product ama ucharamge adudi kaino haibada everteen gi oiba natural intimate wash oidoini ko se 100% natural actives oidoini adugi soap SLS and LES free organic gentle yet effective suitable for all skin type organic adoga moigi siga yawiba ingredients mayam sing se ko aloe vera yawiba ko aloe vera sna khoigi vagina gumbada use to badam sathina fai mon la holaga ko adoga moigi se ko scientifically design oiba ko body da promote tawna bagi damak ko natural oina ko vaginal balance amadi maintain complete vaginal hygienic ohen bagi damak ko moreover 100% natural active ingredients oibagi maram nako bacteria grow ohenba adugi vaginal infection unpleasant odor adugi irritation sidi sungoi ohendre bako adoga khoina se ko daily use to bigadabani kegino haibadati hygienic maintain tawgadaba adugi moisturize su sathina ohen bani bako adoga freshness sidi adum pi bani bako adoga moigi se kamaini use tawni haibada khoina khogi private part to da taibiraga ko isingna fajana sengna chamthok piraga nungtiya gi sum use to biyo bako adoga moigi ingredients to khoina aina sai su haijagre na ko neem extract su pi adogi aloe vera su pi bako aloe vera se yam sathina kana bani ko sigi sida ko adoga mayam so ai hajik use tawraba matung da isha simu chamthok ke haidana tawre ko irujage haina ko dress up tawre ko adum simple and casual adum se le ko sigi frock se adum ko maida cream khara taisale sunscreen taidragadi yadre ba isha se ko mushalak tore ba ko hanigi fivam duda adum lak tore ba ko ai se ko ado mayam ai everteen ki natural intimate wash ko ai link description da hapjaramage aduna mayam na singshoi dana link se description da check out to biro ado mayam amutang di season na haningi ko nupi oibe sing na ko kagino haibadadi aikoi da hygienic oraga leiba haibase yam sathina phaba oidoni aduga moigi sigi ingredients sing se natural ingredients na tani na koi da kaim harmful piroi aduga everteen ki products sing se aina adum season na rakpada yam sathina nungai raga ko aingonda yam sathina fresh ka ohen bada oiba ko ado ai se di seasonal ko ka kuire ba ko intimate wash ko ado ai se tas dum seasonal ba ko ai gi season ba matam da ko adona mayam sum season haningi adona link description da check out to biro adoga mayam na sum purchase to biro ko yamna affordable da su oibani ko ai se ki ba se yam sathina pam da ba mi ni ba ko ado hoi mayam da budi sung khalam gani ba ki ba se yam pam jaba to ai se blush khara tharaga lipstick khara tharaga dum thok pa mi ni ba ko sunscreen ga se tai da boy ni adona kuchu je adum mushalakani ba ai de khange ba ko koi swai ji ju yum sa bani na ko adum kuchu je sengan de ba kai gino di khang de dum sa bagi maram nara kai gino di khang de do sam ju hat pa kawra mi se ubra sam ga hat ta bi ga dum thok de tawrame adoga som da yeng bu da di min je ni yeng bu da di sam je halam de sam ju fajana hatwe ngarang kok lu bani ba ko ai je ko ado ngasi ju dum chotle ado nung taraga su kai haini omchak na ba dumain tawe ba ko weather se ko yam sathina irritate oye ba idi khoi swai weather se ko adona ai je nung sida dum khara mayam yeng han ga haidana ai je hakchang diam pa sallabane ba ko cha da bagi maram
ꯑꯗꯨꯏ ꯀꯩꯃꯥꯏꯅ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯈꯪꯗꯦ ꯑꯗꯣ ꯃꯌꯥꯝ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣꯁꯦ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯒꯦꯀꯣ ꯕꯥꯏ ꯕꯥꯏ